Assalamualaikum, jumpa lagi di channel Bunga Nafsir Official. Apa kabar, friend? Insya Allah sehat selalu. Bagi yang beragama Islam, jangan lupa sholat lima waktu. Sholat berjamaah di masjid lebih utama daripada sholat sendirian di rumah. Terima kasih yang telah mengklik video ini. Dan bagi yang video-video saya muncul di beranda YouTube-nya, jangan lupa like, comment, dan subscribe channel Bunga Nafsir Official. Halo saudara-saudara saya di Malaysia Brunei, Singapura, dan Indonesia. Nah, di video kali ini saya ingin menonton sebuah video. Ya kan? Video ini sebenarnya udah lama videonya, tapi nggak sengaja mampir di beranda saya dan saya tertarik. Ya, temanya soalnya menarik, yaitu tentang negara Malaysia. Ya, kita kan tahu bahwa Malaysia ada 13 negara bagian negeri. Ya, negara bagian ya, ada 13 negara bagian. Nah, video ini dari channel kupiku-piku. Nah, jangan lupa ya, di-subscribe channelnya. Nah, sudah lama ini, video ini oke. Langsung aja kita tonton ya. Sebelum nonton, kita iklan dulu: 5 negeri terkaya di Malaysia, lima negeri terkaya di Malaysia. Sabah adalah Sabah. negeri kedua terbesar di Malaysia, ya. terkenal dengan industri pelancongan. Sabah memukau ya. para pengunjung dengan tempat-tempat menarik seperti pulau-pulau yang cantik, flora dan fauna yang eksotik serta ya. kawasan khas Gunung Kinabalu yang menawan. Selain daripada industri pelancongan, disebabkan ya. Sabah adalah sebuah negeri yang besar, Sabah. sumber semula jadi negeri Sabah menjadi penyumbang utama kepada ekonomi negeri tersebut seperti sumber balak, sumber nah, Sabah itu berbatasan dengan Kalimantan Utara. Begitu walaupun Sabah mempunyai sumber yang banyak uh, menyumbang pada ekonomi mereka. Tidak semua keuntungan ini ah. digunakan untuk membangunkan Sabah, tetapi ianya disalurkan ke negeri-negeri yang lain, membuatkan pembangunan di negeri Sabah menjadi agak perlahan. Walau bagaimanapun, hmm. ia tidak menafikan yang negeri Sabah antara negeri yang terkaya di ya, Malaysia. Gas Jika pembangunan di Sabah setaraf dengan negeri-negeri kaya yang lain, tidak mustahil Sabah akan menjadi antara negeri paling terkaya di Malaysia. Hmm. Empat pulau Pinang, pulau Pinang bicara mengenai Sabah ya kan e, yang saya ingat adalah Kinabalu Gunung Kinabalu kotanya kota Kinabalu ya ibu kotanya berbatasan dengan Kalimantan Kalimantan Utara dengan Indonesia ya yaitu provinsi Kalimantan Utara kemudian juga Sabah itu juga banyak kekayaan alam jadi nomor lima jadi kalau di sini ada yang nonton orang Sabah, nah tangan ya. Apa kabar? Oke, kita lanjut lagi. Itu nomor 5, sekarang nomor 4. Apa tadi? Lanjut. Nang adalah salah Pulau satu Pinang. daripada empat gergasi pusat pelancongan terbesar Pulau di Malaysia Pinang. selain Sabah, Sarawak dan Melaka. Negeri ini antara negeri yang paling maju di Malaysia, walaupun sebuah negeri yang kecil, iya. tetapi ia mempunyai banyak tarikan pelancongan betul, yang menarik. Betul. Bukan sahaja tempat bersejarah, budaya dan makanan juga oh, budaya sama makanannya di Pulau Pinang. Enak-enak. Selain industri di Pulau pelancongan, industri pembuatan di negeri ini juga menyumbang kepada hasil ekonomi negeri hmm. tersebut. Di bagian utara negeri itu di kawasan Bayan Lepas, terdapat ratusan kilang pembuatan syarikat antarabangsa seperti Dell, AMD, hmm, Altera, iya, dan iya, Motorola. Iya. Mereka memilih Pulau Pinang karena kawasan Bayan Lepas adalah kawasan zon bebas cukai, membuatkan kos pengeluaran lebih murah lebih ya. jika dibandingkan dengan negeri-negeri Medan. Pulau, Pulau Pinang. Pinang diberikan jolokan Silicon Malaysia. Valley. 3. Sarawak terletak di timur uh. Malaysia. Pulau Pinang. Pulau Pinang. Pulau Pinang itu atau Penang. Pinang, Pineng, Pineng ya, kalau nyebutnya Pineng namanya. Jadi Pulau Pinang itu e, negeri Pineng itu ada dua dua bagian, yaitu e, Pinang Pulau Pinangnya ke, di sebelah barat, kemudian di sebelah timurnya adalah bagian barat dari semenanjung Malaysia. Jadi ada dua bagian e, e, dua bagian besar dari e, negeri Pinang. Oke kita lanjut ya. Sarawak adalah negeri yang paling oh, besar di Sarawak Malaysia. ini luas, ya. Bukan sahaja mempunyai banyak sumber asli, mereka juga mempunyai banyak pusat pelancongan yang pelbagai seperti saya pernah gua ke Sarawak dan Gua Mulu. Tidak lupa juga Dia berbatasan dan dengan fauna, Sambas seperti ya. Seperti hidupan liar Borneo yang eksotik. Ekonomi Sabah, mereka Kalimantan, disumbangkan Barat. oleh hasil impor dan ekspor kucing seperti nih, hasil koko, pembalakan kelapa sawit dan hmm, mereka sawit. juga mempunyai resap minyak dan gas asli yang banyak. Ya. Berbeza dengan negeri jiran Sabah, hasil keuntungan sumber negeri mereka digunakan untuk membangunkan negeri mereka sendiri. Oh. Manakala, walaupun negeri jiran Sabah juga sama kaya dengan hasil semula jadi banyak keuntungan hasil bumi disalurkan ke negeri-negeri lain di Malaysia dengan strategi yang bijak dan teratur. Hmm. Sarawak kini terletak di tangga yang ketiga negeri paling terkaya di Malaysia dua nah, bicara mengenai Sarawak Jakarta ya dia berbatas langsung dengan uh, Indonesia di provinsi Kalimantan Barat tepatnya di Kabupaten Sambas saya pernah ke sana sekitar 2-3 tahun yang lalu dan Sarawak itu kotanya memang uh, luar biasa kota kucing tadi ya, ada kucing nah, jadi yang nonton nanti uh, kalau ada yang nonton orang serawak ya kan tolong di komen ya ceritakan tentang negeri serawak luar biasa negerinya indah oke kita lanjut lagi nomor 2 Johor. Buat Johor. Masa ini, oh, Johor, Johor Bahru, negeri yang kedua ini dekat yang dengan Singapura Malaysia. ya. Malaysia. Analisis Malaysia. ekonomi meramalkan pada tahun 2025, Johor akan menjadi negeri yang paling kaya di Malaysia. Oh. Ini disumbangkan oleh sebuah rancangan transformasi digelar Iskandar Malaysia untuk menjadikan negeri Johor sebagai sebuah pusat perdagangan. Legoland juga di situ loh. di Malaysia. Dekat Dada dengan Singapura soalnya. Banyak tarikan akan dibina untuk menarik pelancong banyak datang ke negeri ya? tersebut. Salah satu daripadanya ialah Taman Tema Legoland. Legoland. Di tahun yang oh. akan datang, peluang pekerjaan di negeri ini juga akan bertambah dua kali ganda, dan kadar gaji juga akan menjadi antara yang tertinggi di Malaysia. Oh, gitu. Negeri Johor juga giat menarik pelabur untuk melabur ke negeri tersebut, khususnya pelabur daripada Asia, Timur Tengah dan Eropa. Oh. Satu, Selangor. Oh gitu, iya ya ya. Saya belum pernah ke Johor Baru. Uh, apa kabar teman-teman yang nonton video ini dari Johor Baru? Nanti komen ya. Uh, salam. Saya belum pernah ke Johor Baru. Uh, karena dekat dengan Singapura ya. Padahal tapi saya pernah ke Singapura tapi belum pernah ke Johor. Jadi mungkin kalau ada yang nonton orang Johor nih, tolong uh, komen uh, ceritakan tentang uh, Johor. Oke, okay. kita lanjut yang pertama. Tadi saya ada ngintip sedikit kota Selangor kayaknya. Di tempat pertama, Kota Selangor adalah jelas. Selangor. Kota selangor. Tahun 2010 Selangor mencatatkan keuntungan kasar sebanyak 123 miliar hmm. untuk negara. Secara langsung, Kuala Lumpur ada di Selangor 23% hasil ekonomi negara. Disebabkan ibu kota Malaysia yaitu Kuala nah, Lumpur kan? terletak di Selangor, negeri ini menjalani pembangunan yang paling pesat jika dibandingkan dengan negeri-negeri yang yep. lain dari segi pengangkutan, pembangunan dan infrastruktur. Yep. Penyumbang utama kepada ekonomi negeri Selangor adalah aktiviti perdagangan menjadi pusat pembuatan barangan yang pelbagai seperti barang elektronik, Kimia dan kenderaan antara yang terbesar di Malaysia, membuatkan aktiviti import dan eksport aktif dijalankan. Ya. Ramai pelabur asing yang memilih untuk melabur di negeri Selangor kerana ibu kota Kuala Lumpur terletak di negeri ini. Selangor juga menjadi antara destinasi tumpuan pelancong. Antara tarikan pelancong adalah bangunan ikonik Malaysia iaitu Menara Berkembar Petronas. Menara membuatkan Selangor adalah negeri yang paling terkaya di Malaysia terima kasih karena menonton okay. segmen kupi Kopi Fakta sokongan kupi -kupi daripada go. Anda amat kami hargai Sila like dan share jika Anda rasa video ini bermanfaat subscribe ke saluran ini kami akan memuat naik video jangan lupa nanti di subscribe channel Kupi-Kupi Go videonya bagus uh, bicara mengenai Selangor tadi ya Selangor itu Kuala Lumpur ibu kota negara Malaysia ada di kota ada di negara Selangor uh, Hai teman-teman uh, yang dari Selangor yang nonton video ini. Apa kabar? Semoga sehat semua yang nonton video ini. Uh, video tadi uh, cukup lama uh, sekitar uh, 3 tahun yang lalu atau 4 tahun yang lalu video tadi. Video ini 5 tahun yang lalu berarti 2016. Jadi uh, mungkin nanti kalau ada yang berubah di urutannya atau ada info tolong uh, uh, kasih tahu di komen, tolong di Uh, dikoreksi kalau salah uh, peringkat peringkatnya karena pasti akan sudah berubah karena 2016 ini videonya oke okay? ternyata luar biasa negara Malaysia uh, saudara dari Indonesia uh, kita bersaudara satu rumpun oke okay? mungkin itu aja uh, terima kasih telah menonton video ini jangan lupa like comment dan subscribe channel Bung official oficial salam sehat selalu dan assalamualaikum